Lake party alam apot kali, monit atum, mane khei aphan kepatini apot. Abangphu atum hedi. Thekser nangji. Badu aparty ta. Bang ke ZPC solai mati. Ilitum ke dak representative atum si tangrak re. Dak atum jongsi chirok tok ave. Dak atum jongsi dang se pute bang ke nanglang thekthelo. Ilitum si cheraidun thek nangpo. Lasi son kecheraidun thek ke, aphrang pen ta avelang non nangklanglo. Ilitum asar J I Kathar aphan si pahaidun thek pulote alangli ke theklo. Aron chinipetlo, alangliphan ke ketheri pulo. Chu kedamtang MP election ahut ta Rahul Gandhi Guwahati vanglo, alangli si neliphan nangthanlo. Sar J I Kathar nelitum arta homan kai amat, neliphan sap, banghini vet te lam karsi karsi nangthan jai jai titi. Lasi Rahul Gandhi aphan chetonglo, amatsi sar aphan si kiri nang. Phone chikul lo chelongloklo amatsi nang kedampo pulo. Pini ke kedampo pulo lasi nangphan nangtong pusi nang idu chalo. Amatsi hala kene Assam akehoi atum aphan, Assamese atum aphan chetong anuma. Amatsi latum aphan chingki dak siksak uti. Ne kini alam ta deng pememe, ne ta latum alam an, luchuru chapuji deti. English ta thek pememe, Hindi ta thek pememe deti, kutang. Nang ke thek ro apot, nang pen chingki mesen, chingki me-o lasi nangphan nangri. Lasi nang kopusi la-an amonit, nang MP chepahai, kai an abut cholong theklo. Amatsi neke, netum aron dokok ke, Sixth Schedule Songbidhan patanglo, lahelo netum ke. Lasi aphi ke Rahul Gandhi ta Bharat Songbidhan pontangsi hadak election campaign kemati. Yo lason. Lasi alam ta phutekang lang pusi pu, mo nang nahai si te tum klem alam nang. India det aphan ta nang cherap nai pusi. Dula son amonit aphan ilitum chepahaidun thek nangji. Ilitum ke hala Bidya Sing Engleng ason ke nangnelo. Anu kaprek atum ason non CM atum ason ke nangnelo ilitum ke. Lagi than dek thidelo, lagi nangtum anta chinilo pusi lason ke, ha piyas ador aphan ili kupya kam. Piyas ke ha UP, Rajasthan masi bang pun jong la chinilo, ilitum ni chingdele, ko si son laka judun hai mati. Piyas na piyas ma pisa sor sor lo pu hai. Lasi arjudun rong mati. Lason a-MLA ke akam ave. Lasi ilitum matha peme nangdon atum. Lapen ke angri isi, angdon isi, lapen ke baji throksi pen ilitum dun-et nangji. Lasi bang throksi mari ta keti. Lapen phere nangne dei. Jongsi mane nangtum amen pen jongsi jokdet pulote nangtum hala keme president pusar anu dam tu. Ne vote malo jokdet. Complain damlo, challenge vote hanglo, nangpi nangkok ni nang.